Tere, minu nimi on Oskar. Ma olen 9-aastane. Balloon Wolf on õhupallimasin, mis aitab lastel õhupalli täis puhuda ja kinni siduda. Balloon Wolf on õhupallimasin, mis aitab lastel õhupalli täis puhuda ja kinni siduda. Balloon Wolf on mõeldud väikestele lastele, kelle vanemad on laisad. See koosneb, Balloon Wolf koosneb kahest osast. Ventiilist, mis ei lase õhku läbi, ja masi ja pumbast, mis pumbab õhupalli täis. Mul on vaja abi turunduse ja arendusega. Minu visioon on, et 3 aasta pärast ei pea ükski laps õhupalli täis puhuma ega kinni siduma, sest neil on minu õhupallimasin.